Mi lo subscribe-tuhai popo a tharin lawmthu ka hril cheu. Video hung comment-tuhai le lo like-tuhai, Facebook-a hai, social media hrang hranga mi lo share pektuhai, in chunga tharin lawmthu ka hril a nih. Hla thu ṭhenkhat Ka Lungbu Zan Lo, part 1, part 2 ei siem ta a. Vawisun chu part 3-na ei siem ding a nih. Vawisuna ei ngaituo tlang dinga ka dit chu Pu H.P. Runremthangin a phuok, Khawvelin an min hnar nawh, kei khawm kan hnar bawk nawh ti hla kha a nih a. A saktu an tam ta a, a saktuhai kha chu hril ta naw ngei ta. Hi hla hi ṭha ka ti thei em em a. Amiruokchu hla thu hi ei ti ta ang khan ziek suol thei a lo ni khawp el. Ngaituo chieng naw leia ziek suol dam a ni hlak leiin a phuoktuhaiin an hriet naw lei hrim hrim le Hmar ṭawng an thiem naw lei hrim hrim ni loin fimkhur tawk naw leia ziek suol hi um thei a nih. Le hla thu a lut ta ngei ti. A thunawn hi hei en hmasa ngei ta. A thunawna ṭha ka tina bek bek pakhat ka hung sak ding a nih. Krista zarin ka chang, phak lo ding khawm ka chang, ti lai tak kha chu a mawi khawp el. A san chu phak ti ṭawngkam a zuk hmangna hi an dik ngawi ngawiin ka hriet. A mawi hli hli. Pathien zarin ei chang phak lo ding ding ei chang hlak a, malsawmnahai dam ei phu lo, a mi hmangaina zarin ei phu lohai, ei chang phak lo dinghai ei chang hlak ti a zuk ziekna a phak a zuk hmang kher hi a mawi khawp el. Krista zarin ka chang phak lo ding khawm ka chang a zuk ti ve ngat a, an dik ka ti taluo a. Amiruokchu line danga phak a hmangnahai ruok hi chu ka lung a bu zan naw nih. A thunawna bawk khan en ei ta. An hriet phak lo ka hriet, an nei phak lo ka nei, phak a zuk hmang nawk ve ve a. Hi ṭawngkam hi hung indik ta naw tlat a nih. An hriet phak lo ka hriet, an nei phak lo ka nei, ti hi a hung indik ta naw nih. Ei thuring le khawm a hung kal an ta. Isu hi mi tin ta dinga hung pieng a nih. Ei nei phak seng, ei ta seng a nih. Amiruokchu a nei nuomtuhai ta ding bik liu liu a nih. Isu hi pawm nuomtuhai ta ding bik liu liu a nih. Bible chang ei en chun, Luka bung 2 chang 10. Chun vantirko chun an kuomah, Ṭi naw unla, ngai ro, mi tin ta dingin chanchin ṭha lawmum bek bek ka hung intlun cheu a nih. Mi tin ta ding a ni leiin, an nei phak lo ka nei a ti hi an dik ta naw nih. Mi tin ta ding a nih, ei nei phak seng. Chuleiin ziek ṭhat thei annawleh phuok ṭhat thei, siem ṭhat thei ni sienla chu, an nei nuom lo ka nei, an hriet nuom lo ka hriet ti khawm a ni thei a. An hriet ve lo ka hriet, an nei ve lo ka nei ti khawma an dik bawk a nih. A hla lo ngai ei ta, siem ṭhat thei a ni chun chu, siem ṭhat thei ni sienla chu ka duthusam a nih. Amiruokchu, hla sak ta hnung, record ta hnung siem ṭha hin tak thei khawp el a. A phuoktuhaiin, a phuoktu Pu H.P. Runremthangin iengtin am a ngai ding chu ka hriet naw a. A hla lo ngai ei ta, malsawmna khawm ei dong ngei ka beisei. Khawvel mi varhai hril ang chu hre naw lang khawm, an hriet phak lo chatuon hringna thuruk ka hril. Khawvel mi hausahai nei ang nei naw lang khawm, an nei phak lo chatuon hringna Lal Isu ka nei. Khawvelin an min hnar naw, kei khawm kan hnar bawk naw. An hriet phak lo ka hriet, an nei phak lo ka nei. Krista zarin ka chang, phak lo ding khawm ka chang. Ka hnung le hmaa hin, aw a mi huol ve. Samari nuhmei khawm hmusitna nei lo chun, kei mi suol le ṭha naw khawm hi a mi bik hlak. Ka suolna le ringum nawna hre nuom lovin, hmangai leiin chatuon hringna thu a min hriettir. Khawvelin an min hnar naw, kei khawm kan hnar bawk naw. An hriet phak lo ka hriet, an nei phak lo ka nei. Krista zarin ka chang, phak lo ding khawm ka chang. Ka hnung le hmaa hin, aw a mi huol ve. A nau pakhat khawmin ro lo va mi petun, thil dang po khawm ka ta dingin inro naw ni. Pathien naupa neia lungawina nei lo chun, khawvel po po nei sien la khawm lungawi chuong naw ni. Khawvelin an min hnar naw, kei khawm kan hnar bawk naw. An hriet phak lo ka hriet, an nei phak lo ka nei. Krista zarin ka chang, phak lo ding khawm ka chang. Ka hnung le hmaa hin, aw a mi huol ve. A nau pakhat khawmin ro lo va mi petun, thil dang po khawm ka ta dingin inro naw ni. Pathien naupa neia lungawina nei lo chun, khawvel po po nei sien la khawm lungawi chuong naw ni. Khawvelin an min hnar naw, kei khawm kan hnar bawk naw. An hriet phak lo ka hriet, an nei